Halo teman-teman, kali ini kita akan membuat cireng tempe ya dan untuk membuatnya gampang sekali. Ayo kita membuatnya. Oke, ini dia bahan-bahannya. Di sini ada tempe ya. Kemudian ini ada tapioka sekitar 5 sendok makan. Nah, ini dia tapioka atau aci ya. Cuma saja. Nah, kemudian ini tempe. Nanti kita akan potong-potong tempenya. Kemudian daun bawang diiris ya, kemudian ini ada penyedap dan juga garam. Oke, teman-teman kita akan uh, masukkan dulu penyedapnya ini ke tepung tapioka ya. Kita masukkan dulu, cukupnya aja dulu. Dan kita kasih air. Nah, kita aduk-aduk. ini untuk adonan tepung kancinya ya e, agak cair ya Nah seperti ini kecair keencerannya teman-teman kita akan coba dulu oke nah jadi ini kita kasih garam sedikit ya karena tadi udah Terasa hasilnya, dan masukkan juga irisan daun bawang biar wangi, ya. Oke, nah ini udah nih adonan untuk tepung kanjinya atau tepiokannya. Nah, sekarang kita akan potong-potong uh, tempenya nih. Nah, kita potong-potong tempe seperti ini aja ya. Namun potongannya tipis ya. Ini simpel sekali ya buatnya. Nah, ini udah beres. Sekarang kita masukkan tempe ini ke adonan tepung tapioka. Adonan cireng ya. Seperti ini aja, teman-teman. Gampang banget kan? Okay, ini minyak udah panas masukkan aja nah kita goreng 5 dulu ya nah setelah ini kita biarkan dulu sampai yang bawahnya itu uh, garing ya Ini udah kekering, nah, bisa dibalik, teman-teman. Ya, ini nempel nih, harus dipisahin Saya nah, ini aci ya, kalau tepung tapioka tuh gampang nempel. Nah, teman-teman, ini udah cukup ya. Kita angkat dan tiriskan. Ini garing banget, nih, teman-teman. Nah, ini dia, teman-teman, cireng tempenya. Lihat, teman-teman, kita akan coba belah. Wih, mantep nih, cocolin sama saus ya mantap nih teman-teman oke teman-teman mungkin segitu dulu video kali ini dan bye-bye